Аԥсны аҭоурых иазку аицлабра ашкол хәыҷқәа еснагь ҳҟазарала иазнеиуеит, уи иаразнак иубаратәы иҟоуп рышҵыс ҷыда ала. Џьоукы амилаҭтә костиумқәа аалырхуеит, даҽа шьоукы ҳтәыла асимволика аԥшшәқәа рыла рҽеибырҭоит. Аицлабра ахацыркуа Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иазгәеиҭеит, ҳтәыла аҭоурых иазку ари аконкурс аҵак ду шамоу, ҳаԥхьаҟа аҭҵаарадырра амҩа алызхыр зҭаху аӡәырҩы араҟоуп иахьалԥшаахо, иҳәеит Адгәыр Какоба. Адырра ҵауалақәа раарԥшра иазку аицлабра шәахьалахәу даараӡа аҵакы дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Избан акәзар, шәарҭ ари алшарақәа шәнаҭоит шәаԥхьаҟа аҭҵаара ду ахь амҩа алхра. Ари аицлабра аҵакы амоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, шәара иахьа уажәраанӡа аҵара шәзырҵоз, Аԥсны аҭоурых азыҳәан шәазыҟазҵоз шәырҵаҩцәа рзыҳәангьы. Избан акәзар, иахьа шәара иаашәырԥшуа адыррақәа роуп дара рџьабаа аԥса ҳәа ирыԥхьаӡогьы. Сынтәа аицлабра иалахәуп 10 командак ҳтәыла араионтә школқәа рҟынтә. Иара аԥҟарақәа ишырҳәо ала, еиуеиԥшым ахәҭақәа рыла ишьақәгылоуп. Актәи ҳардыргабӷьыц. Акомандақәа рхы ӡырыргоит, рыхьӡ иалырхыз асимволика атәы еиҭарҳәоит. Аҳәақәа избо, ари Аԥсны амчреи алшареи рсимволуп. Убри азоуп ҳара ҳкоманда изахьӡугьы Нарҭаа. Ари ахьӡ ҳара ҳзы акрызҵазкуа хьӡуп. Урҭ ҳара ҳархааны, аха аҵеи даниуа ирҳәоит, Нарҭаа реиԥш шәыӷәӷәаны шәеидгыланы шәҟалааит ҳәа. Аеҵәа ажәҩан аҟынтә еиҳа скыдымхыргьы, агәра шәсыргоит, ҳаԥсҭазаара ашәарҭара ианҭагыла ҳхы ҳшамеигӡо. Ахәыҷқәа аицлабра аҭакԥхықәрала иазнеиуеит, ашколтә программа анаҩсгьы ирыԥхьоит аҭҵааратә усумҭақәа, рдыррақәа дырбеиуеит еиуеиԥшым аҭоурыхтә аамҭа ахәҭақәа рыла. Ҭоҭрантәи ҳагьынарылукааша иҟоу апамиатник ахьӡ Саркьал, убри иара Саркьал абжьала аҭоурых аамҭақәа аахахәыцуаз рызегьы аарԥшыр ҳҭахын. Нас ԥхьаӡа ажәбатәи ашәышықәсаан, 19-тәи ашәышықәсаан амҳаџьыр иҟалаз, аибашьраан иҟаз, убарҭ рызегьы ахҭысқәа убри асаркьал абжьы шгоз ала иааҳарԥшыр ҳҭахын. Ахәыҷқәа рдыррақәа ахәа ршьон аӡбаҩцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, дара ахшыҩзышьҭра арҭон урҭ рхымҩаԥгашьа, иалырхыз атемақәа рдыррақәа ахьынӡаҵауло. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә музеи аусзуҩ Людмила Ласԥҳа изныкымкәа ас еиԥш аицлабрақәа рҟны ӡбаҩыс дҟалахьеит. Лара аҵаҩцәа рыҭҵаара ҿыцқәа даара дрызҿлымҳауп. Есышықәса ргәы хыҭ-хыҭуа зегьы ахәыҷқәа рымацара ракәӡам, арҵаҩцәагьы. Ишԥаҟалари, ирзеиҿкаару? Сара даараӡа сгәы иахәо ахәыҷқәа рахь арахь иаҳҳәозар, дара гәыкала рҽазыҟарҵоит. Аԥсны дара ҳҭоурых аума изҿу, нас ҳҭоурых, нас убас зны-зынлагьы игәасҭоит, ирԥшаауеит убыс аҭакқәа, азҵаарақәа аҭакқәа аныҟарҵо, иабааргеи абарҭ, иабарԥшаауа ҳәа ртәы убас ааиқәнашәо ртәы. Ну, иахьа ижәбазар акәхап, ишеилаҳәо, ԥсуаҵас ишеилаҳәо, еилӷәыцәа аҷкәынцәа роума, аӡӷабцәа роума, иԥшӡа-ԥшӡаӡа, уигьы кыр иаԥсоуп. Сынтәа аиҿкааҩцәа иаларгалеит «Абиԥаратә ҭынха ҳахьчоит» захьӡу аицлабра ҿыц. Уи иалахәыз аҵаҩцәа иаздырхиар акәын досу иахьынхо араион аҟны иҟоу аҭоурыхтә баҟак иазку уаанӡатәии иахьатәии аамҭақәа еиҿырԥшны аҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы зҳәоз ажәабжь. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхеи рыхьчареи аминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа иҳәеит, ҳаԥхьаҟа ргәы ишҭоу аҵаҩцәа рыбжьара ас еиԥш акультуратә ҭынхақәа ирызку аицлабрақәа рылаҳәара. Абри дара ихынхо Гал дынхозар, Гәдоуҭа ма ақыҭа рҟны, ма Аҟәа аҟны абаҟақәа ыҟоуп, нас аҭыԥқәа ыҟоуп, аԥсуа ҭоурых азыҳәан иаҵанакуа ирацәаны. Убри аҭоурых дара ирҩырц сҭахуп. Ашәҟәы акәӡам, аха иабду диазҵаат, иан диазҵаат, игәылацәа абри закәи, абри ианбаҟала, абри абас изԥши, абра иҟаз аҭоурых, убри дара рхала ианҵаны, дара рхатәы ҭоурых ҟаҵаны иҟарҵозар, нас аконкурс ҟаҳҵоит, зегь реиӷьу, нас, зегь реиӷьу ма хҩык, ма хәҩык ҳахәаԥшыр сҭахуп. Аицлабра алҵшәақәа рыла еилкаахоит иарбан школқәоу ҳаԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылазгьы. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.